Qhov poob npua los? Nej puas kam peb cov nas hniag sim zom na? Tau los, leej twg xav zom? Ok, Maiv Xyooj ua ntej na. Ob leeg los tau mas. Kuv tsis paub, neb cia tus xwm txawm los qhia na. Keej kawg, keej kawg, keej kawg. Ua zoo zoo tsis txhob nkim lawv lub sij hawm. Keej kawg. Tib pliag peb fais tim los tsev. Ok, next, puas muaj leej twg? Koom Teb. Hais kawg. Tsis tiag, tsis tiag. Ua zoo neb ua los lub ko puas thiab na. Ok, next. Keej kawg, keej kawg, keej kawg. Ok, next. Neb peb tus ko ntshe tsis tau noj na. Ok, ua tsaug.